Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ телеуынад алӕвӕрдтӕ не вдисынц республикӕйы хицӕн районты чи у аххосджын. Ӕрдзы хивӕн митӕ сын бакодтой стыр зиан. Дзауы районы иуварс цӕуынц стыр къӕвдаты фӕстиуджытӕ. Фидӕны профессийы нысаниуӕг бамбарын Абхазы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон ӕфсӕддон-патриотон сборты хайад исынц нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Нӕ республикӕйы хицӕн районты не вдисынц бынӕттон телеуынады алӕвӕрдтӕ. Ацы фарст тыхсын кӕны цӕрджыты, уымӕн ӕмӕ сӕм рӕстӕгыл нӕ хӕццӕ кӕны информаци. Сӕ хъастимӕ ӕрбацӕуынц нӕ телеуынынадмӕ дӕр. Проблемӕйы фӕдыл ныхас цыд абоны хицауады ӕмбырды дӕр. Цы у йӕ аххосаг? Фарс рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Бынӕттон телеуынынад нӕ республикӕйы хицӕн бынӕтты рӕстмӕ кӕй не вдисы, уый фӕдыл цӕрджытӕ арӕх хъастимӕ ӕрбацӕуынц нӕ телеуынынадмӕ. Мах уыдонӕн бамбарын кӕнӕм, уый махӕй аразгӕ кӕй нӕу, ӕмӕ уый тыххӕй бӕрндзинад кӕй нӕ хӕссӕм. Бынӕттон телеуынынад ӕмӕ цалдӕр уӕрӕсейаг каналы ӕвдисыны тыххӕй дзуапп дӕтты республикӕйы бастдзинады комитеты цур паддзахадон унитарон куыстуаты телерадиосеть. Цы информаци нӕм ис, уымӕн ис дыууӕ хуызы бамбарӕн. Хъӕуты цӕрджытӕ зӕгъынц, куыд сӕм бынӕттон канал не вдисы. Телерадиосети минӕвӕрттӕ та зӕгъынц, ӕппӕт дӕр кӕй у нывыл, ӕмӕ сигнал кӕй хӕццӕ кӕны бынатмӕ. Нӕ исӕн къорд телерадиосети минӕвӕрттимӕ азылдысты Знауыры районы цалдӕр хъӕуы, кӕцытӕй фӕстаг рӕстӕджы райсӕм иуыл фылдӕр хъӕзтытӕ, цӕмӕй нӕхи цӕстӕй фенӕм, ӕцӕгӕй дӕр сӕм бынӕттон телеуынынад ӕвдисы ӕви нӕ, уый тыххӕй. Сигнализаци были вообще обыкновенные Бехъмары хъӕуы мах бафарстам цӕрджыты, бынӕттон телеуынынад сӕм ӕвдисы ӕви нӕ, уымӕй. Кӕмсӕрын уивӕццӕгӕн уырдыгӕй исы кӕсӕйдӕр, хъӕуы уӕлӕ кӕй хонынц уырдыгӕй. Кӕнӕ ма уӕлӕ зоррбордгӕ дӕр сдӕрвискъо имӕ уырдыгӕй исы вӕццӕгӕн. Фӕлӕ иннӕ тӕтын хъост кӕнынц. Мӕ иуылдӕр стыхсын кӕнын, еды ошо хъуыддагыл чи кусы, уыдоны стыхсын кӕнын. Сӕ номертӕ сты, мӕ мӕжурын бойдан хъӕуы мӕ стауды мӕжурын, мӕ тыхсын кӕнын бойдан. Что делать? Местный канал куы нӕ куса, уӕд афтӕмӕй. Ӕцӕгӕндӕр информаци алкӕйдӕр хъӕуы, тем более ерӕн. Мах бацыдыстӕм бынӕттон хӕлцадон дуканимӕ дӕр. Йӕ хицау Джергаты Роланд зӕгъы, зӕгъгӕ сӕм бынӕттон канал не вдисы нӕдӕр хӕдзары ӕмӕ нӕдӕр дуканийы. Паддзахадон унитарон куыстуат телерадиосеты сӕргълӕууӕг Болататы Эмзар йӕ машинӕйы баиу кодта телевизор, уый сигнал ахста, фӕлӕ тынг лӕмӕгъ. Болататы Эмзар ацы хъуыддаг бамбарын кодта афтӕ, зӕгъгӕ сигнал нӕй уыцы хӕдзӕртты цыран ӕвӕрд нӕй эфирон антеннӕтӕ. Вот отсутствие эфирных антенн, то есть наружных эфирных антенн, вот, они не могут принять нормальный стабильный сигнал. А домашними антеннами качественный сигнал нельзя вот, не принимает более качественный сигнал, и причина вот, часто бывает, по этой причине часто у них не показывает местный канал. А так у нас всегда в неделю один или два раза проходит на объекте систематическая проверка, профилактика. Терегуаны хъӕуы цӕрӕг Джиоты Натияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонмӕ ныр иу мӕйы бӕрц не вдисы бынӕттон канал. Уже иу мӕй бӕрц не вдыста ирон канал. Ени нӕ каналтӕ нӕ ивдисынч Россия, нӕ Первый канал тетта, фӕлӕ ирон канал нӕ. Алчи ен мӕнӕ дӕр вӕнбойда мӕнӕ хъусинаг тетта шӕнбой хъусӕгмӕ чабо чабо кӕсына. Куы цы вдисы, уӕд та равзарӕн нӕ вӕййы цы вдисынц, уымӕн. Офта момент вӕнбойда вдисыма чодимогы ма ушеда лӕнбойдама всё. Энгани ма теноштэкка вдисон тойцус фаста ушеда моса вдисой шодар буле. En например дөсөннән эрмаснам вдөстөйн дәрәхса. Наданам дөсөн вдөстөйн надар обуни томанаш дәрәстәгә чамат хосов вдөсто фаста. Дзӕгъинӕйхъӕуы цӕрӕг Дзӕгъиаты Лаврентийӕн ӕвӕрд ис эфирон антеннӕ ӕмӕ йӕм бынӕттон канал ӕвдисы ӕппыныдзух. Бастдзинады кусджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ цӕрджыты сӕвӕрын хъӕуы эфирон антеннӕтӕ ӕмӕ уӕд алкӕмӕн дӕр ӕвдисдзӕнис бынӕттон телеканал. Карзӕй лӕууы телевизион адӕттыны ифтонгады проблемӕ дӕр. Уый базӕронд ӕмӕ фехӕлы арӕх. Ацы хъуыддаг дӕр у телесигналы ахицӕны аххосӕгтӕй сӕ иу. Гъӕдджын телесигналы ифтонг кӕнын ӕмӕ республикӕ телеуынынад ӕвдисыны фарстыты фӕдыл дзырд цыд Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикмӕ ӕмбырды рӕстӕджы. Хайад дзы райстой бастдзинады куыстуаты минӕвӕрттӕ. Хицауады сӕрдар загъта, зӕгъгӕ, хицауад кусы ацы фарсты фӕдыл, хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой механизмтӕ бастдзинады фадыгыл фылдӕр финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны тыххӕй. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн техникон ифтонгад фӕхуыздӕр кӕнынӕн, уый фӕстиуӕгӕн фӕхуыздӕр уыдзӕн сигналы гъӕд дӕр. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Стыр къӕвдайы фӕстиуджытӕ иуварсгонд ӕрцӕудзысты цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм ныфс Дзауы поселочы цӕрджытӕн бавӕрдта районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Ныридӕгӕн уал ӕрӕвнӕлдтой фӕндӕгты цалцӕг кӕнынмӕ. Сыгъдӕг цӕуынц доны хӕтӕлтӕ дӕр. Куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд. Ивгъуыд улӕфтбонты цы стыр къӕвдатӕ фӕуарыд, уыдон стыр зиан ракодтой Дзауы районӕн дӕр. Цӕугӕдӕттӕ раивылдысты ӕмӕ фӕластой, хъӕутӕм цы фӕндӕгтӕ цӕуы, уыдон, стӕй поселочы дӕр. Иуыл тынгдӕр бахъыгдард сты Карсанты хъӕу ӕмӕ Бузала. Ам доны хӕтӕлтӕ байдзаг сты змисӕй ӕмӕ ивылд дон фӕласта фӕндӕгтӕ ӕмӕ цӕхӕрадӕттӕ. Тедеты Маняйы ныхӕстӕм гӕсгӕ къӕвда чысыл фылдӕр куы ахастаид, уӕд бахъыгдард уыдаиккой цӕрӕн хӕдзӕрттӕ дӕр. Къӕвда ӕрцыдис тынг къӕвда. Хӕдзар ӕмӕ тынг калди, мӕ сывӕллон дӕр фӕтарсти, цъӕгъӕс кодта. Фӕтарстыстӕм ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕтӕ рацыдысты хицауадмӕ. Федтой, иу дӕр ӕххуыс кодтой, нӕхӕдӕг фӕныфсджын стӕм. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Владимир нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ фӕндӕгтӕ ныртӕккӕ сты мӕгуырау уавӕры, фӕлӕ къӕвдаты фӕстиуджытӕ иуварсгонд ӕрцӕудзысты цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Мӕн ацы бонты уыди тынг стыр къӕвдатӕ. Кӕд мӕ алкӕцы хъӕрмӕ дӕр уыдис хорзӕх фӕндӕгтӕ, уӕд ын цасы къӕвдатӕ тынг бахъыгдардтой махӕн. Къуайсай дӕр уыдис тынг зындзинӕдтӕ ӕрхаста уыцы Мӕн ацы бонты нӕм уыдис премьер-министр Асран Эрик Георгиевич. Федта сӕ йӕхӕдӕг йӕхи састӕй, сӕ зианзинӕдтӕ ӕрхаста хъӕуты дӕр, поселокы дӕр, Къуайсай дӕр. Мӕн сӕм рывнӕлдтам, мӕ сӕ аразӕм. Ныры рӕстӕджы Дзауы районы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой фӕндӕгтӕ ӕмӕ сыгъдӕг кӕнынц доны хӕтӕлтӕ дӕр. Куыстуаты сӕргълӕууӕг Гасситы Тауразн ын куыд бамбарын кодта, уымӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц, иуыл тынгдӕр цы фӕндӕгтӕ бахъыгдард сты, уыдоныл ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты иннӕтыл цалцӕг кӕнынмӕ. Постаккӕстӕм мӕнӕ курсонты хъӕуы ӕмӕ кусӕм, фыдӕбон кӕнӕм, къанаутӕ мӕнӕ ратыдтой ӕмӕ сыгъдӕг кӕнӕм къанаутӕ. Знон иу едӕй фервӕзтыстӕм иу половинӕйӕ, хе нобон иннӕ половинӕйӕ фервӕзтыстӕм. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр центр мохизыстӕм, сом иннӕ бон уже, мӕ уыдон дӕр бойдайстӕм уже аразын фӕндӕгтӕ. Районы дӕр фехӕлдысты иу дӕр фӕндӕгтӕ, Гуфтайы, Хслебе, Сочъре. Мӕнӕ бон куыд уе, афтӕ сыл кусӕм, ӕвӕццӕгӕн, иу къуыримӕ полностью фервӕзтыстӕм. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст ӕрцӕудзысты ӕввахс рӕстӕджы ӕмӕ афтӕмӕй иуварс ӕрцӕудзысты мӕгуырау боныгъӕдты ракӕнгӕ фӕстиуджытӕ. Тедеты Роза, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд «Абон». Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой мӕйы кӕронмӕ. Дыууӕ къуыри размӕ аразджытӕ рывнӕлдтой Присы фӕндаджы арӕзтадмӕ. Ныртӕккӕ уый рауӕрӕх ӕрцыд, ныккалдтой йыл хуыр ӕмӕ йӕ ӕмраст кӕнынц. Фӕндаг арӕзт цӕуы районы администрацийы тыхтӕй ӕмӕ ацы хъуыддаджы аразджытӕн ӕххуыс кӕнынц хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бынаты федта науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Присы хъӕмӕты сӕйраг фӕндаг цӕуы уирагӕуыды дзӕллаг уавӕры. Ныр районы хицауад рывнӕлдта йӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Ӕмӕ нын ныфс куыд бавӕрдтой, афтӕмӕй ам цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕдӕрсгӕ цӕудзӕн цыфӕнды рог автомашинӕ дӕр. Цалынмӕ фӕндагаразджытӕ сӕ ракуыстытӕм не рывнӕлдтой, уӕдмӕ дыууӕ къуыри раздӕр райдыдтой фӕндаг рауӕрӕхдӕр кӕныны куыстытӕ. Фӕндаджы уӕлдӕр сисыны рӕстӕджы аластой 102 машинӕ фылдӕр сыджыт. Уый фӕстӕ арӕзтад райдыдта сӕйраг сусӕ фӕндагӕй ӕмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн суанг хъӕуы кӕронмӕ. Растдӕр уым ис Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фӕмардуӕвджыты номыл цырт дӕр. Бачамадтам фӕндаг, ӕрнарзӕн финалны аци ӕнӕстӕккӕ. Быны хъӕуы дӕр фӕфӕтӕн кодтой планировка сарӕзтой ЖКХ кусджытӕ. Ацы план сарӕзтам фыццаг слой, ӕмӕ нӕ хӕрын кӕнӕм кӕройнаг. Фӕндаг джабӕхсӕвы хӕрынджы дыууӕ машинӕ ӕрхизы раздӕр афтӕ нӕ уыд. Ӕмӕ джы грузовой тӕрхъуычысты сӕрибарӕй. Фӕндаджы арӕзтады аразджытӕн стыр ӕххуыс бакодтой хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытимӕ иумӕ уыдон ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакодтой цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Ӕдӕппӕт фӕндаджы дӕргъ у иу километр ӕмӕ ӕрдӕг, хъӕуӕн йӕхи мидӕг фӕндӕгтимӕ та ӕртӕ километры бӕрц. Хъӕуыл централон фӕндаг раздӕр дӕр хернӕй фӕтӕн фӕкодтон, фӕлӕ раздӕр дӕр уыди афтӕ хъӕуыл нӕхъӕнӕй зилы, нӕхъӕнӕй. Тӕттӕ бынийӕ галиуырдӕм Маджиуджинис лыстӕг фӕндӕгтӕ хъӕумӕ мидӕмӕ, уыдон дӕр аразӕм ӕмӕ охват Сорочинис Госхъӕу. Цхинвалы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕ арӕзт цӕуы Арцийы хъӕумӕ фӕндаг дӕр. Ам та фӕндаджы дӕргъ у аст километры ӕмӕ арӕзтад у тынг вазыгджын. Районы администраци ма фӕнд кӕны ноджыдӕр районы ӕртӕ хъӕумӕ фӕндӕгтӕ саразын. Четкоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Фидӕны равзаргӕ профессийы нысаниуӕг бамбарын, уый у йӕ сӕйраг нысан Абхазы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон ӕфсӕддон-патриотон сбортӕн. Хайад дзы исынц нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Программӕмӕ хаст ӕрцыдысты фембӕлдтытӕ хъайтартӕ ӕмӕ хӕстон архӕйдтыты хайадисджытимӕ, спортивон хъӕзтытӕ, стӕй ӕндӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Нӕ республикӕйы Ахуырады министрад ӕмӕ Уӕрӕсейаг хӕрзаудӕн фонд «Хочу верить» хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон ӕфсӕддон-патриотон сборты хайад райсыны нысанӕн ӕвзарӕн тур. Хайад дзы райстой 13 азӕй 16 азмӕ кӕуыл цӕуы уыцы кары рӕзгӕ фӕлтӕр. Сбортӕ уагъд цӕудзысты Абхазы республикӕйы. Уӕрӕсейаг хӕрзаудӕн фонд «Хочу верить» ацы аз сфӕнд кодта уыдон Уӕрӕсейы ӕмцӕдисон бӕстӕтӕн Сомихстонӕн, Абхазӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн ауадзын. Ныр фараст азы фонд архайы ӕфсӕддон-патриотон форумтӕ уадзыныл, кӕцыты нысан у сывӕллӕтты ӕфсӕддон цардимӕ лӕмбынӕгӕй дӕр базонгӕ кӕнын. Ахӕм форумтӕ сӕйраджыдӕр уагъд цӕуынц, цӕмӕй йӕ цард ӕфсадимӕ бабӕттын чи фӕнд кӕны кӕнӕ ахуырмӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуынмӕ чи хъавы, уыдон бамбарой сӕ фидӕн равзаргӕ профессийы нысаниуӕг. Ацы лагеры ма улӕфдзысты ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕм ис лидеры миниуджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕгъдауимӕ бастӕй. В прошлом году мы выгнали двух человек. За хамство, откровенное хамство сержантам, офицерам, за нежелание вот работать, за нежелание включаться. Это тоже ваши родители, ну, как бы, да, должны знать. Ацы сбортӕм ӕвзӕрстой ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ рӕвдзысты ныхас кӕнынмӕ, ис сын хӕлар ахасты ӕмӕ цӕттӕ сты командон куыстмӕ. Лагерь уыдзӕнис Абхазы горӕт Гудауты, уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы территорийыл. Уӕлдӕр ранымайгӕ бӕстӕтӕй ам баулӕфдзысты фӕйнӕ фӕндзай адӕймаджы ӕмӕ сӕвзардзысты бӕстонӕй, нормативтӕ ӕххӕстгӕнгӕ. Уыдонӕй алчидӕр хъуамӕ алидза иу мин метры. Уымӕ гӕсгӕ ам сӕйраг у сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад. Нам не нужны покупные справки. В договоре указано, который заключаем с каждым родителем, что в случае, если выявляется у ребенка заболевание, которым он не может проходить дальнейшую программу, мы ребенка за счет родителей отправляем домой. Ну, потому что мы не можем его... Получается, если мы его оставим на базе, он будет ходить болтаться. К ребятам мы не можем, потому что он не сможет физически там. Ну, привозят детей, у них вегетососудистая дистония, дети обморочные, они бегут 100 метров, падают в обмороки. Ну, то есть как-то мы не изверги, мы не заставляем там особо так прям глобально, ну просто физически выносливые, обычные, там, крепкие дети должны. И родителям на это обратить особое внимание. Программӕ уыдзӕн карз домӕнтимӕ. Лагеры сывӕллӕттӕн ӕрвылбон дӕр уагъд цӕудзӕн медицинон басгӕрст. Иу хицӕндзинад ма уый, ӕмӕ сывӕллӕттӕн бар уыдзӕн ӕрмӕстдӕр бон иу хатт мобилон бастдзинадӕй спайда кӕнынӕн. Иннӕ рӕстӕджы гаджеттӕ уыдзысты сӕрмагонд асыччыты ӕфснайд кӕнӕ та къорды хистӕрмӕ. Ацы мадзӕлттӕ ист цӕуынц ӕдасдзинад ӕмӕ ӕфсӕддон базӕйы конфиденциальность бахъахъхъӕныны тыххӕй. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ ныййарджытӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ сывӕллӕттӕм социалон хызӕг Facebook-ы Азбука безопасности выживания-йы хъусдарын. Программӕйы ма сты фембӕлдтытӕ нӕ дуджы хъайтартимӕ ӕмӕ хӕстон архӕйдтыты хайадисджытимӕ, спортивон хъӕзтытӕ, арты фарсмӕ ӕхсӕвтӕ ӕрвитын, гитарӕимӕ зарджытӕ ӕххӕст кӕнын, кинофильмтӕм кӕсын ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Хӕрзаудӕн фонды минӕвар Юлия Павлюченкова нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ алы делегацийӕн дӕр йӕ бон уыдзӕнис иннӕты йӕ национ культурӕимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Как ты видишь, зачем тебе этот проект? Хочется хорошо провести свое время, увидеть что-нибудь новое. Я ходила в Россотрудничество на курсы по русскому языку, и там мне рассказали, что вот соберут группу детей, они поедут в Абхазию в спортивный, военно-спортивный лагерь. Я вообще гимнастка, я где-то 10 лет занимаюсь гимнастикой, поэтому мне сразу захотелось поехать в спортивный лагерь, развеяться. И к тому же вообще я люблю такие мероприятия, поэтому с удовольствием приняла бы в нем участие. Абон сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ йедзаг кодтой бланктӕ ӕмӕ ахуыр кодтой бадзырды уавӕртӕ. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕгыл бацӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ. Плиты Георгий, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Абон абитуриенттӕ, фидӕны та студенттӕ. Нӕ горӕты музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн 6 июльмӕ фадат уыдзӕнис сӕ документтӕ исӕн къамисмӕ бадӕттынӕн. Фӕлварӕнты размӕ ацы ахуыргӕнӕн уагдоны цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны исӕн къамис ӕрывнӕлдта йӕ куыстмӕ ӕмӕ сомӕй фӕстӕмӕ исын райдайдзысты, ардӕм ахуыр кӕнынмӕ ӕрбацӕуын чи сфӕнд кодта, уыцы абитуриентты документтӕ. Бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ райдаудзысты 6 июлӕй. На отделение специальное фортепиано, отделение хорового дирижирования, отделение пения академическое, и на базе академического пения у нас четвертый год функционирует отделение эстрадно-джазового пения. Дальше у нас идет поступление на инструменты народного оркестра. Туда входят, значит, аккордеон, домровые группы. И второй год функционирует отделение осетинской гармоники. Вот у нас молодые специалисты. И, значит, на хореографическое отделение будет в этом году тоже поступление. Ныры рӕстӕджы музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд цӕуы сӕрдыгон фӕлварӕнты сесси. Хӕрзӕрӕджы та ам ӕнтыстджынӕй уагъд ӕрцыдысты хыгъдон паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Ӕхсызгон хъуыддаг у уый дӕр, ӕмӕ йӕ рауагъдонтӕй цалдӕр сахуыр кӕй адарддӕр кӕндзысты Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр музыкалон ахуыргӕнӕндӕтты. Двое из наших студентов поступают по профилю, то есть одна в Кабардино-Балкарию в Институт искусств, а второй поступает по военному делу, то есть это будет дирижирование духовым оркестром. Одна из наших бывших студенток поступила в этом году в Краснодарскую консерваторию на отделение эстрадно-джазового пения. В прошлом году поступила Марта Харебова тоже в Краснодарскую консерваторию на отделение эстрадно-джазового пения. Но постепенно наши кадры пополняются и будут пополняться уже высокопрофессиональными кадрами. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы нӕ музыкалон ахуыргӕнӕндоны коллектив кӕй баххӕст ӕвзонг кадртӕй, кӕцытӕ сахуыр кодтой Уӕрӕсейы. Уый та хорзырдӕм бандавдзӕн ахуыр-хъомыладон куыстыл ӕмӕ иумӕйагӕй студентты профессионалон цӕттӕдзинадыл. Тыбылты Эльвира Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Рагӕй фӕстӕмӕ ирон адӕмы кадджындӕр ӕмӕ уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Рекомы дзуары бон. Адӕм ӕй хонынц Рекомы Уастырджи дӕр. Ацы дзуармӕ нӕ фыдӕлтӕ куывтой, цӕмӕй сын радта хъӕздыг тыллӕг, сӕ хорз карст ӕмӕ цуаны хъуыддаг уый рӕстмӕ. Куывтой ма йӕм, цӕмӕй сӕ бахиза рын ӕмӕ сау тыхтӕй баххуыссын кӕна сӕ бӕлццӕттӕн. Ацы кадджын бӕрӕгбон сӕйраджыдӕр нысан кӕнынц Уӕлладжыры Цъӕйы комбӕсты ӕрвылаз дӕр июлы мӕйы ӕмбисы. Ацы аз уый нысан кӕндзысты сабаты 7 июны. Ӕрвылазау ныр дӕр нӕ республикӕйы Рекомы кувӕндонмӕ ацӕудзӕнис бирӕ адӕм, ӕмӕ цӕмӕй сӕ балц арӕзт ӕрцӕуа ӕмбӕлон ӕгъдауыл, уый тыххӕй фонд Куырдалӕгон 7 июны райсом 9 сахатыл организаци кӕны уырдӕм ацӕуыны хъуыддаг. Нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, хистӕрӕй кӕстӕр кармӕ, уе ппӕт дӕр Рекомы Жорӕй фӕзӕхстут сабаты 7 июны уыдженис йӕ бон Цъӕйы комы. Ӕмӕ йӕм сӕуын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыгъдӕг уд, сыгъдӕг зӕрдӕ, дӕхи хъуамӕ басӕттӕ кӕнай, дӕ хӕдзарӕй хъуамӕ рахӕссай ӕртӕ уӕлибӕхы, карз нозт хӕссӕн нӕй, цады хсид. Уыимӕ ма ноджыдӕр хъуамӕ дӕ пысулыгъӕд тар нӕ, фӕлӕ ӕрвгъуыз. Ӕмӕ йӕм сӕвын та хъӕуджени сфӕччӕгӕн дӕр театры фӕзуатӕй автобустӕ нысангонд сты хӕуырдӕм ӕмӕ кӕмӕн нӕ у йӕ фадат йӕхи хӕдтулӕгыл ӕрбацӕуа, уый ӕрдӕм ӕрбацӕудженис ӕмӕ сбаддженис. Ӕумӕ схизыстӕм, табу йӕхи сӕфӕд, Рекомы Жорӕн йӕ бынмӕ схизыстӕм ӕмӕ хӕум нӕхи бафӕзӕхстӕм. Фенджыстӕм сыгъдӕг ӕгъдау, сыгъдӕг форм. Зӕды бынмӕ куыд сӕуын хъӕуы, зӕды бын куыд арфӕ хъӕуы, зӕды бынӕй куыд курын хъӕуы хорздзинӕдтӕ, ӕус хабӕрттӕ иуылдӕр хӕм фенын кӕнджыстӕм. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы, уардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы та 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы та 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕнон уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.